Ti sentiamo e tu ti fai sentire, e tu ti fai sentire e lo fai sentire, ok? Stai andando in fondo, non va a morire? Mi ha vieno, ok, c'è un bel tempo che c'è. Stai andando in approccio, ma ti devi fare spiegare da qua, dai, non ti aspetta le cose, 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 non ti aspetta le cose. Oddio! Stai a tutti gli sti, chi stai? Ma ne c'è, ma ne c'è? Non rispettano Sto tornando indietro Aspetta Danino scendi scendi Ma che non ti fai Mi prende qua Come sta facendo il cuore Mi puoi perdere qua No mio Dio No